Tongbaikha, ani bumung Chandradhan Jamatia. Ang Jotono lamsok phio ani YouTube channel o, hwnkhe tini ni vlog hwnkhe ang norokno tama tama phunuknai nai tongdi. Ani vlog je paya sak do ang tabok hwnkhe tongmani bagwi mano self help group ni no norokno phunuknai ta hwnkhe kaisa training cholinai pha ta hwnkhe training rojak phainai hwnkhe chwng chini biyok o ma thangnai ta biyok office o hwnkhe chwng o jaga Nantia Aadhaar rok ma rwnai ta Aadhaar account rok ma rwnai hinkhe boni bagwi oro biyogo thangwi roini twmani training bo siya kho ta thangwi phunuknai nai tongdi do. Jamatia, ang BO ni EC member khlaiwi siya le bini. Khorang teisa kotor khe salai di. Khwnaya bwle joto. Buhini khe salai di. Jotono khulumbaikha, ani bumung Chandradhan Jamatia. Ang oro jagani no Jolma bisini no Manika Parani. Ang chini thamsa BO ni khoroksa agri CSP khai tongo, hwnkhe tabok oro nirokni o phaimani hwnkhe no takla koti no twiwi ni phaio chwng. Joto baisongno hambai dipor kahamni, ani bumung hwnkhe ani Prabha Jamatia, ang khe Athrabla bisini, ang bai Athrabla thamsa BO ni hoite, ang I-mentor samung khlaio tei ICFP samung khlaio tei oro jagao Lakhpoti training ni twi kok salai. Joto baisongno hambai, dipor kaham, ani bumung khe Tulsi Jamatia, ang khe Khupulung bisini, ang khe Mailuma BO ni agri soti khai tongo, hwnkhe tabok Lakhpoti no twiwi chwng tini swrwng laina hinwi phaio. Jotono khulumbaikha, ani bumung khe Nandakini Jamatia, ang bo Jolima bisini no Manika Parani thamsa BO ni wngwi gender CRP tei LRG sasthyo sokhi samung khai tongo. Hwnkhe ta tini phaimani hwnkhe Lakhpoti training ni bagwi joto salaimani khe phai. Jotono khulumbaikha, ani bumung Nirupama Jamatia, ang khe Bagma bisini, chini BO ni bumung khe Mwchangjak BO, chwng phaimani hwnkhe Lakhpoti training khaio. Khe tabok hwnkhe chwng oro khoroksa khoroksa khe tei sinimung nalaimani bo phunukha norokno, hwnkhe tabok hwnkhe training twmani bagwi training khe norok nukha na samani khwnai tongkha na. Lakhpoti training rojak phailaio ta chwng, hwnkhe bono omo chwng tabuk khe khata o ma swilaio. Chwng bwswk omo ai khlai khe bwswk khoros thang bo hai rokno ma swilaio ta oro jaga hwnkhe no joto jani ja group group khe khagwi rwjago hwnkhe A group, B group khe char group wngkha ta hwnkhe masa masa ma salainai hai ta oro hwnkhe. Ekani de, dukani de. Ekani. Soi soi ni simo sulai. Chwng soi soi sui ya. Soi soi sui. Dala mula sui ya. Sui tongbai kho, sui belai kho. Ani khoroksa se maini rok se wngkha ba. Ani khoroksa se maini rok se wngkha ba. Boso se 600 se lab wngwi. 51,200. Minus thangkha, khoroksa. Bo gaki no sura last nine. 19 khan tok ni. Group 2 ni. 1 kg khe. 15 mon no aste so khe pala. Aswk khe 12,000 pailam ta. Khe 12,000 khoros thangmani. 12,100. Kaisa kisa khorang kotor khe sadi ta, kisa khwna hobai sinai bwle ya. Khe yang tong rwkha, 100 sla. Minus mai khaimani. Mai khaimani. Chini de 29,000 khoros thangwi oro. Hwnkhe chini group ni hwnkhe chwng sai pailai hwnkhe salai ta. Omo hwnkhe group tin group ni. 170 kg do. Bwsa atkha tongo. Atkha no phalmani 40,000 phaio. Hingke mo 170 ni ble no 68,000 thangwi ta, 1,80,000. Hingke bo godang rok khoros khaiwi boksa rok rohorwi tei 58,000. Hingke khoros hingke 65. Tabuk hwnkhe bwle chini training rok pai ha ta pura training rok paiwi akongwi hwnkhe mai charwlaiwi ta hwnkhe chini biyogni khe group khe charwlaiwi ta je biyogni member member khe hwnkhe borok khe training chwngno rw rw phainai rok ta chwngno phwrwng phaio borok hwnkhe no. Khe mairok chalai tongmani joto je phainai meeting o phainai phainai baksa hwnkhe thang swpai bai ha meeting o phainai rok hwnkhe. Tini ni vlog hwnkhe aswk no sinai je kwtal nugwi tongnai rok hwnkhe subscribe khe ribai di jotono hambai.